Az bilingen delil, amma 1427 senesi Hacı Geraydan evel Qırım tahtını onıñ emcesi Devlet Berdi almağa tırıştı ve qısqa zamanlıq Qırımda yerleşken edi. Atta Mısır sultanı Barsbayğa elçilerini yollağanı bilinmekte. Böyle imkânnen faydalanıp, Devlet Berdi tek Qırımnı degil de, bütün Altın Ordunı eline keçirmege istedi. Amma onıñ planlarına kerçekleşmege qısmet olmadı ve o, sarayda öldürildi. Emcesiniñ taht alması ile bağlı yıqıluvından 1428 senesi Hacı birinci sefer Qırım tahtını eline keçirmege ıntıla. Bu sefer de yaş padişa Solhat şeerini ve Çufut Qaleni zapt ete, lâkin şırınlarnıñ başı Tegene bey Seyd Ahmed tarafına keçe ve Hacı kene Litvaniyağa qaçmağa mecbur ola. 1431-de Litvaniyada yañı ordunı teşkil etip, kene Qırımğa yol tuta ve 1434-te Ulu Muhammedniñ zaptına qadar üküm süre. Bu noqtada Ulu Muhammed, Küçük Muhammed ve Seyd Ahmedniñ arasında taht içün tartışmalar yer ala. Bundan sebep, Qırım pek acınıqlı bir alda buluna ve beyler Hacı Geraynıñ azat etilmesini ve qaytmasını Litvaniya qıralından talap eteler. Niayet, 1441 senesi büyük ordunı toplap, Hacı Geray Qırımnı tamamen esir ete. Buña baqmadan, Seyd Ahmed ve Hacınıñ arasında küreşler 1452 yılğa qadar devam ete.